Mae Fantolen yn rhoi ciplin i chi o gyflwr eich busnes ar bwynt arbennig mewn amser. Mae'n dangos beth sydd eiddo eich busnes a beth yw ei ddyledion ar y dyddiad penodol yna. Mae'n cael ei ddefnyddio i asesu gwerth eich busnes, a dyma un o'r pethau cyntaf y bydd darpar fuddsodwr neu reolwr banc am ei weld. Os ydych chi'n gwmni cyfyngedig, rhaid i chi ddarparu Fantolen gyda'r cyfrifon blynyddol y byddwch chi'n ei cyflwyno i dir cwmnïau, i gyllid y thollau i mawr hydi ac i'ch cyfrandalwyr. Does dim rhaid i unig fasnachwyr gyflwyno cyfrifon ffurfiol, ond fe all fod yn ddefnyddiol paratoi'r ffigurau ar fformat Fantolen i gwneud i'n haws i chi lenwi'ch ffurflen dreth. Fe all eich cyfrifydd eich helpu chi baratoi Fantolen, ond mae'n bwysig eich bod chi'n deall beth mae'n ei olygu. Gadewch i mi eich tywys chi drwy Fantolen a'i hesbonio chi. Efallai byddai'n syniad i chi agor y dudalen we mwyn i ni weithio drwy'r enghraifft gyda'n gilydd. Mae dwy ochr i Fantolen. Ar y chwith mae'r asedau, sef popeth mae'r busnes yn berchen arno. Ar y dde mae'r dyledion, sef yr holl ddyledion sydd gan y busnes. Ac mae'n rhaid i'r ffigurau fantoli. Mae hynny'n golygu bod cyfanswm eich asedau yn cyfateb i gyfanswm eich dyledion, gan gynnwys equity. Gadewch i ni ddechrau drwy edrych ar yr ochr chwith, yr asedau. Yn gyntaf, mae gennych chi asedau cyfredol. Ystyr hyn yw unrhyw beth sy'n eiddo i'r busnes. Arian parod neu unrhyw beth y byddai'n hawdd ei droi'n arian parod. Yn ein henghraifft ni, mae gennym ni arian parod, hefyd cyfrifon i'w derbyn, sef yr arian sy'n ddyledus i ni, a hefyd stoc. Fe allan ni werthu'r stoc yn rhwydd a chael arian parod amdani. Cyfanswm ein hysedau cyfredol yn yr enghraifft yw 20,000 o bunnau. Wedyn mae'r asedau sefydlog, pethau y mae'r busnes yn berchen arnyn nhw yw'r rhain sy'n cael ei defnyddio dros y tymor hir. Pethau fel offer, periannau, cerbydau ac yn y blaen. Rhaid i chi dynnu dibrisiad oddi ar y rhain, sef gwerth y drail a'r defnydd ar y math hwnnw ased. Yn ein henghraifft ni, ar ôl dibrisiad, cyfanswm gwerth yr asedau sefydlog yw 1,800 pint. Nawr, drwy adio cyfanswm yr asedau cyfredol a chyfanswm yr asedau sefydlog, fe gawn ni gyfanswm yr asedau sef 21,800 pint. Nawr, gadewch i ni edrych ar ochr dde ein Fantolen. Yn gyntaf, mae gennym ni ein dyledion cyfredol. Unrhyw dyledion sydd gan y busnes yw'r rhain, a mae'n rhaid eu talu yn ôl o fewn blwyddyn. Mae hyn yn cynnwys dyledwyr tymor byr, gordrafft efallai, neu fenthygiad tymor byr. Cyfrifon i'w talu, arian sy'n ddyledus i gyflenwyr yw'r rhain a chyflogau. Yn ein henghraifft ni, cyfanswm y dyledion cyfredol yw 10,000 o bunnau. Nesa, mae gennym ni'r dyledion tymor hir, y pethau mae'n rhaid i'r busnes eu talu nôl dros gyfnod hirach yw'r rhain. Fel y gallwn ni weld yma, mae benthygiad 5 mlynedd gwerth 11,000 yn ddyledus. Yn olaf, mae gennym ni equity'r perchenog. Dyma'r swm o arian y gwnaethoch chi ei fuddsoddi yn eich busnes ond nad ydych chi wedi dynnu allan eto. Wrth adio'r holl ddyledion a'r equity, mae gennym ni 21,800 pint. Fel y gwelwch chi, mae dwy ochr y Fantolen yn mantoli. Mae cyfanswm yr asedau'n cyfateb i gyfanswm y dyledion a'r equity. Bydd y ffigurau hyn yn cael ei defnyddio i asesu perfformiad y busnes, ac mae'n ffordd hawdd i rywun weld pa mor iach yw'ch busnes chi. Nawr, y tro nesaf i chi weld Fantolen y bydd yn haws i chi ddeall beth sydd o'ch blaen.